Ҫулталӑкра чи асамлӑ та пӗлтерӗшлӗ уявччен нумай вӑхӑт юлмарӗ. Шур сухаллӑ Хӗл Мучи вара ачасене телей парнелеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ сывлӑх енчен хавшакрах ачасене юмах тӗнчине илсе ҫитерчӗ. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем асамлӑха лекес тесе инҫе ҫула кӗскетсе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ҫитнӗ. Алла-аллӑн тытӑнса пысӑк йышпа чӑрӑш тавра юрӑ шӑрантарма вӗсем икӗ ҫул ӗмӗтленнӗ. Пандемие пула ытти ҫул уява анлӑ паллӑ тума май пулман. Кӑҫал тинех 100 ытла ача пӗр лапама пуҫтарӑнчӗ. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату. Самый кирли, наверное, халь пирӗн пурнӑҫра сывлӑх, пурне те сывлӑх, сывлӑх, сывлӑх. Уява пухӑннӑ ачасем валли ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлерӗҫ. Юрласа-ташласа савӑннипе пӗр танах вӗсем чӑрӑш ҫине ҫакмалли тетте, хӑйне евӗрлӗ парне, илемлӗ открытка ӑсталама вӗренчӗҫ. Волонтерсем хатӗрленӗ юмах вара ачасене ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнларӗ. Смотрите, смотрите, там искаженное отражение. Уява йӗркелеме сывлӑх енчен хавшакрах ачасене савӑнтарма Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ Хӗл Мучин асамлӑ алсишӗ акци те пуҫарнӑ. Унта волонтерсем, республикӑра пурӑнакансемпе тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем хутшӑннӑ. Вӗсем пухнӑ укҫапа ачасем валли 400 вӑйӑруллӑ усӑллӑ парне туяннӑ. Тем пек пысӑк тавтапуҫ каласшӑн эпир родительсенчен ҫавнашкал илемлӗ праҫник ирттернӗшӗн ачасене валли. Ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те телей сунас килет. Уявра ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе те савӑнтарчӗҫ. Кам музыка инструменчӗпе каларӗ, кам вара юрласа ташларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.